Ela. A fi 'di Lily. Heddiw 'ma rydan ni wedi bod yn yn dysgu am y Fari Lwyd. Traddodiad Cymreig yw'r Fari Lwyd. Mae pobl yn cerdded rownd efo penglog ceffyl o gwmpas Nadolig ac y Flwyddyn Newydd. Mae'r Fari Lwyd yn gwisgo rhubanau neu yn neis lliwgar, a dyma llun nes i wneud bore 'ma. Pa mor pa mor Fari Lwyd yn mynd rownd rownd a curo ar drysau tai pobl, maen nhw'n dechrau pwnco, sef, wel mae hynna'n golygu Yym, canu penillion. Maen nhw'n adrodd y penillion i ofyn os geith nhw ddod i fewn i'w tai i gael bwyd, diod ac ella os maen nhw'n lwcus, arian. Ond mae'r pobl yn dweud na! Dyma enghraifft o pennill pwncoedd i chi. Mae'r Fari Lwyd yma'n llawn sêr a ribana. Mae'r Fari Lwyd yma'n llawn sêr a ribana. Mae'n werth i roi gola, mae'n werth i roi gola, mae'n werth i roi gola i'w gwelad. Rydan ni wedi sgwennu pennill pwnco. I ddweud wrth y Fari Lwyd, cer o 'ma tan y flwyddyn nesa. Mari Lwyd, cer o 'ma, cer o 'ma! Dwyt ti heb glywed am y corona? Mae'n rhaid gwisgo mwgwd i gadw'n saff. Golch.